Un jour de plein soleil, au beau milieu d'un pré, un corbeau centenaire des autres respectés réunit en concile bêtes et créatures pour discuter d'une question obscure. Dans ce monde toujours en quête d'innovation, quelqu'un peut-il être plus con que con? La poule, qui pourtant n'a guère réputation, amorça tout de go une dissertation. Le con, il faut comprendre, est un être naïf, il parle sans savoir, rarement agressif. Il se prend pour un sage, parfois un peu confiant, souvent ne faisant que redire ce qu'il entend. Le sale con, par contre, c'est un con qui fait mal, qui mord, qui trahit, qui sort son arsenal. Perfide et sournois, c'est un poison terrible. Campé dans ses rancœurs, il est incorruptible. Le coucou, s'appuyant sur sa propre expérience, opta que le sale con était en concurrence. Le connard, lui aussi, est un vrai stratège. Il se nourrit de l'autre, c'est là tout son manège. Il masque sa bêtise sous des grands airs de roi, mais au fond de lui-même, il est sans foi ni loi. Le con peut être mignon, parfois même touchant, le sale con grossier et même rebutant, mais le connard calcule chacun de ses mouvements, car son but est de nuire sans le moindre tourment. Le chien prit la parole, pensant à son ancien patron que femmes et enfants eux-mêmes surnommaient le con. Pour finir, sans jeu de mots, parlons du con fini, celui qui hélas devrait être interdit. Aucune lueur ne traverse son crâne, on devrait sans scrupule l'inscrire au patrimoine. Être aussi bête, c'est un don du ciel. Être à ce point con, c'est presque surnaturel. Merci, dit le corbeau, pour vos contributions. Voici mes quelques mots en guise de conclusion. Connards et sales cons sont certes pitoyables, se campant dans des rôles souvent peu enviables. Mais prenons garde aussi aux nombreux cons, tout court, ce fléau qui pourrit la vie de tous les jours. Moralité, naturellement tous prompts à traquer la connerie, parmi les cons le risque est grand d'en oublier celui que nous risquons parfois d'incarner par nous-mêmes quand des autres sans fin nous pompons l'oxygène.